Incwadi yamaRoma isahluko sokuqala iyafundeka. UPawulos, umkhonzi kaYesu Kristu, umpostile owabizwayo, wahlulela ukuvakalisa iindaba ezilungileyo zikaThixo owazidingayo ngenxa engaphambili ngabo abaprofeti bakhe ezibhalweni ezingcwele, ebhekisele kunyana wakhe owazalwa ongowembewu kaDavide ngokwenyama, owamiswayo ukuba abe ngunyana kaThixo enamandla ngokomoya wobungcwele, ngokuvuka kwelabafileyo uYesu Kristu ke, iNkosi yethu, esathi ngaye samkela ubabalo nobupostile, ukuze ngenxa yegama lakhe kubekho ukulilulamela ukholo phakathi kwazo zonke iintlanga, eni phakathi kwazo nani, babiziweyo bakuYesu Kristu, ubhalela bonke abaseRoma, abaziintanda zikaThixo, abangcwele, ababiziweyo, esithi, makube lubabalo kuni noxolo oluvela kuThixo uBawo wethu neNkosi yethu uYesu Kristu. Kuqala ke ndiyabulela kuThixo wam ngoYesu Kristu ngenxa yenu nonke, kuba ukholo lwenu luxelwa ehlabathini liphela, kuba ulingqina lam uThixo endimkhonzayo ngomoya wam kwiindaba ezilungileyo zonyana wakhe, okokuba andiyeki ukunikhankanya, ndihlala ndikhunga emithandazweni yam ukuba ndingade ngoku ndibe nampumelelo ndize kuni nangakuphi, ngako ukuthanda kukaThixo, kuba ndilangazelela ukunibona ukuze ndinabele isibabalo sithile esisesomoya, ukuze nizimaseke, oko ke kukuze ndivuseleleke nam phakathi kwenu ngalo ukholo olukuthi sobabini, ngolwenu nangolwam. Andithandi ke ukuba ningazi, bazalwana, ukuba kufuthi ndizimisele entliziyweni yam ukuba ndize kuni, ndithintelwa kwade kwanamhla, ukuze ndibe nasiqhamo sithile phakathi kwenu, njengabaphathi kwezinye iintlanga, kumaGrike nakumaBarbara, kwizilumko nabakuswele ukuqonda. Ndimele kukushumayela, ngokunjalo okukokwam ndingxamele ukuzishumayela iindaba ezilungileyo nakuni baseRoma, kuba andinazintloni ngazo iindaba ezilungileyo zikaKristu, kuba zingamandla kaThixo ukusindisa bonke abakholwayo, umYuda kuqala kwanomGrike, kuba ngazo kuza kutyhilwa ubulungisa bukaThixo, kuphuma elukholweni kuse elukholweni, njengokuba kubhaliwe kwathiwa, "Olilungisa ke uyakudla ubomi ngokokholo." Kuba ityhilekile ingqumbo kaThixo ivela emazulwini, ichase konke ukungahloneli Thixo nentswela ibulungisa yabantu abayithintelayo inyaniso ngokuswela ubulungisa, ngokokuba oko kwazekayo ngoThixo kuyabonakala ngaphakathi kwabo, kuba uThixo wakubonakalalisa kubo, kuba kusekudalweni kwehlabathi, iindawo zakhe ezibe zingenakubonwa zibonwa kakuhle, ziqondeke ngezinto ezenziweyo, kwanamandla akhe angunaphakade ngobuthixo bakhe, ukuze bangabi nakuziphendulela, ngokokuba bathe bemazile uThixo abamzukisa njengoThixo, ababulela kuye, basuke bazizinto ezingento ezicamangweni zabo, yaza intliziyo yabo engenakuqonda yenziwa yamnyama, bathi besiba bazizilumko basuka babaziziyada, baze ubuqaqawuli bukaThixo engenakonakala babonakalisela intsomi yomfanekiselo womntu onokonakala, noweentaka, nowezinto ezizithozeni, nowezinambuzane. Kungoko ethe besezinkanukweni zeentliziyo yabo, uThixo wabanikela nokubanikela ekungcoleni, ukuba bahlazisane ngemizimba yabo bona bananisele ubuxoki inyaniso kaThixo, basihlonela, basikhonza isidalwa, bagqitha kuMdali, okukubongwa kusekuwo amaphakade. Amen.